Ni thaizing Judson philhlonak zarhpi ah caan ka hmuh caah kaa lawm. Pathian ka thangṭhat. Kan Kawlram ah ramthar rianṭuantu dirhmun in kum 37 tiang luhlinh in rian a ṭuantu Adoniram Judson a si. Amah a phaknak hi kum 210 a tlinnak kum a si. Nihin hi kan Kawlrampi a bikin Baptist Convention nih thimmi tlangtar a um i cucu Pathian duhnak tlintertu Khrihfabu ti a si. Hi zarhpini ca lawng a si lo. Missionary a phak kum 210 a tlinnak kum ah hi tlangtar hi rak thim ciami a si. Nihin ni zongah cu he aa tlai in thazaang kan lak ṭi dingah Bible tawi tete in hmun thum ah kan rel lai. Pakhatnak cu Isaiah 53 caang hranak. Bawipa nih aa thawh i temhnak a inn cu a rak duhmi a si ko. Thihnak cu ngaihthiamnak a umtertu raithawinak a si. Cucaah a tefa kha a hmuh hna lai i chan saupi a nung lai. Cun amah thawngin khua ka khanmi cu a tlam a tling lai. Johan Thawngṭha dal ruk caang 38nak te lawng kan rel lai. Zeicahtiah vancung in a rung ṭum cu a rung ṭum cu keimah duhnak tuah awkah khan si loin vancung in ka rung ṭum cu keimah duhnak tuah awkah si loin a ka thlahtu duhnak tuah awkah khan a si deuh. Filipi dal thum caang 14nak rel lai. Cucaah kawltung lei ah cun laksawng hmuh awkah khan ka tli i cu laksawng cu Pathian nih Khrih thawngin cunglei nunnak i a kan kawh hi a si. Kan zapi caah Pathian nih tharen thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Tuzing caan hmangtu cu nan theih cia ko lai. Thlacam zong sau pah lai. Thawngṭha chim zong sau pah lai. Ka lei nan kan zoh khan theih cia si pah lai. I zeican dah na chim lai an ti kan luh lai ah khan Veihnih pumh hlan ah cun ka ngol ko lai ka ti ko. 11 le minute 25 hrawng si dawh a si. Nain tawinak deuh in chim kan i zuam lai. Kan Bible tuanbia ah hin Pathian hi sertu a si ti kan hmuh. Cu lawng a si lo, zeizong vialte a tuah khotu Pathian a si. Asinain a duhnak a tlinnak ding caah minung he rian a ṭuan tawntu a si. Cu ahcun nangmah le keimah zong kan tel ve. Minung pumpak a hman bantukin innchungkhar miphunpi hman a duh tawn. Cu lawng a si lo, cu hnu ah cun amah nih Fapa Jesuh Khrih in a derhmi Khrihfabu hmangin a duhnak tlinnak ding ca rian a ṭuantu Pathian zong a si. A fiang ngai ko, tawi tete in kan sim zoh a si ahcun cu bantuk i a hman tikah hin santlai lo te kha santlai ah a canter khotu a si. Zeihmanh lo te kha zeimawzat thil a tuah khotu ah a hman khawh ko. A tlawmmi te kha a tampi ah a canter kho. Cucaah minung sawhsawh a simi kha miṭhawng thil a ti khotu zongah a hman bantuk in Khrihfabu hmete tiah kan minung in kan zohmi zong kha thil lianngan a tuah khotu a hman ve ko. Cucu Khrihfabu kan tuanbia zongah Baibal tuanbia kan hmuh bantukin kan hmuh tawnmi a si. Nihin zongah Biakam Hlun kan zoh a si ahcun Genesis dal khat i kan rel khawhmi cu zeizong vialte a ser hnu ah a sermi thil ṭha te i zohkhenhnak ding, kilvennak ding, ṭhanternak ding cucu a duhmi ah rak telmi a si. Kha caah minung hmang in rian a ṭuan. Amah mui he aa lo in minung a sermi kha ṭuanvo a khinh. Cucaah minung a kan ser tikah hin ser sawhsawh a si lo. A duhnak tlintertu ding i hman khawh ding a si. Cu ahcun minung nih an rak tlinh ve lo. A duhnak nakin tuah hlah u tiah a duh lomi tu lei ah khan minung kha kan i mer tikah cuticun a duhnak kaltak lawng hmanh a si lo, sualnak mui lakah a tlami kan rak si. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin a mission rian hi a ngol bal lo. A ka tuah cang za seh. Minung cu ah za ko seh ti hi cu fawi ngaite. Thlacam zong hai thla kan cam lengmang zeihmanh phi chuak hlei lo timi a fawite. Asinain ngol lo tein lungdong lo tein a dongh tiang in ti a um tawn. Pathian hi a ngol lo, lungṭhul lo tein a phunphun in rian a ṭuan i Genesis dal 12 kan rel khawhmi cu Abram a auh. Kha nangmah hmang in nangmah hi miphun nganpi ah kaan ser lai. Hi miphun hmang in ka duhnak tlinnak ding caah rian a ṭuantu ding ka si lai. Abram zong Abraham tiah thlen ṭhan. Cuticun auh in miphunpi hmang in rian ṭuan tawntu a si. Minung hi Pathian nih a kan bat tikah kanmah ca te lawng a dong bal lo. Kan innchungkhar in kan miphunpi tiang in kha hmanmi sinak kha ram kau deuhdeuh laknak ding Pathian nih a kan tinhpiak zungzal. Hi ah hin a fawi lo. Harnak, dohtu tampi um caan a um, raltu tampi um caan a um, harnak tampi um caan a um. Ningcang loin tuah caan zong tampi a um ko. Kha vialte chung in lungdong lo tein Pathian tinhmi rianṭuannak dingah tiah auhmi cu pumpak miphun kan tel. Asinain Israel miphunpi zong nih an tlinh maw? Tlinh lo. Cu bantuk ahcun mi tampi kan tang ve tawn. Pathian nih a rian a ngol maw ngol lo ti cun ngol hlah. Duhnak a duhnak tlinternak ding caah phun dangdang in rian a ṭuanmi chungah Profet Isaiah dal kua kan hmuhmi cucu chimchungmi a si. Minung ah cang in ingtu sal dirhmun in a ra te lai. Amah cu mi vialte khamhtu a si lai. A pennak cu a lianngan chin lai. A uknak cu daihnak in a khat lai timi amah hrimhrim Hebrew dal khat ah kan hmuh bantukin hlan ahcun Pathian nih hin profet hmang in phun dangdang hmang in a bia hi minung sinah a chim tawn. Asinain cu hna tlam a tlin lo tikah amah hrimhrim fapa in bia a chim. Chan hmanung bik ahcun a ti. Chan hmanung bik Hebrew dal khat kan rel ahcun kan hmuh lai. Fapa in bia a chim lai ti zong profet Isaiah nih a rak chimmi a si. Cu a chimmi cu ingtu sal ti cu Pathian duhnak tlam a tlinnak ding caah vawlei thilrit, vawlei sualnak man vialte kha mah liang cungah mah cungah i khinh buin nunnak innak lamzul in caan a hmangtu ding a si ti kha a chim ciami a si. Biakam Thar ah cucu a tling taktak. Biakam Thar ahcun cu bantukin minung hi Pathian nih a duhnak tinnak ding caah a kan auhmi kan si nain miphunpi hi a duhnak tlinternak ding caah auhmi kan si nain tlam a tlin lo tikah Fapa in amah Pathian kha minung ah cang in bawi ṭhutdan i a ṭhumi kha sal dirhmun lak in zeizong vialte a tuah khotu kha zeizong vialte tuah kho lotu dirhmun i lak riangmang in vawlei ah Pa Pathian duhnak tlintertu dingah a ra ti kha kan hmuhmi a si. Cucu Jesuh a rat tikah Matthai thawngṭha kan rel khawhmi 16 ah cun cu Jesuh nih cun minung hna a hman i minung hna kha amah zumtu a canter i cu zumhnak ah cun a Khrihfabu hram a derh. Hi bantuk ah hin ka Khrihfabu ka derh lai, thihnak hmanh nih a tei ti lai lo, a timi. Khrihfabu a derhmi cu minung tlawmte an si a lang lem lo. Asinain Pentecost ni an tuah tawnmi ah Thiang Thlarau in Jesuh kha minung sinah rian a ṭuan tikah cu Pentecost Thiang Thlarau a ṭum ni mi nunnak ah ṭhawnnak a pek i ral a chiami hna ralṭhatnak a pek i lenglang loin lang ngam loin a ummi hna lenglang in Khrihfabu a chuahnak ni tiah kha Pentecost ni kha chim tawnmi zong a si. Khrihfabu cuticun a hman i cu Khrihfabu cu Jesuh Khrih in a thawk. Jesuh Khrih nih a hruai. A dongh tiang amah nih a hruai lai. Fiang. Zion Tipil Khrihfabu zong kum 30 le kum hnih an tling. Aho derhmi? Jesuh Khrih nih a derh. Jesuh Khrih nih a hruai, mailei zongah a hruai lai. Zeica dingah? Pa Pathian duhnak tlintertu dingah a si. A dang tampi nakin cute cu kan chim khawhmi a si. A si ahcun Pa Pathian duhnak zeidah a si? Hal awk um lai. Isaiah 61 cang khat in cang 20 le cang hnih ah kan rel khawh. Cu ca cu Jesuh vawlei i a nun lio caan ah khan a lak i cazual a relmi Luka thawngṭha dal li cang 18 ah kan hmuh ṭhan. Hihi Nazareth Manifesto an ti. Nazareth khua i zumhnak dirhmun phuannak a si tiah an ti. Cu ahcun fiang tein Pa Pathian duhnak a langhtermi cu a pakhatnak ah sifakmi hna sinah thawngṭha chim awkah. Zeilei sifakmi? Sifahnak kan ti hi pumsa lei in thlarau lei in ti zong lungthin nih sifah ngaimi zong um khawh a si an ti. Kan chim tawnmi Mother Teresa nih khin a chim bal. Sifahnak kan timi hi Pathian agenda a si bal lo. Pathian nawl ngaih lonak tu nih a chuahpimi a si. Cu nawlngaih lonak ah telmi cu nun i hrawmh duh lonak a tel. A pahnihnak ah Pathian duhning in nun hman lonak a tel. Nun hman lonak ah cun thathutnak hna tel lai cu. Laiholh cun a chawngkhu. Cu bantuk hna a tel ve. Hi sifahnak bantukin lungthin lei in mah le mah khatlei ah zeihmanh ka si lo ti i Mirang nih an timi inferiority complex timi superior ti le inferior ah a ralchanmi mu. Hika hin mah le mah a zeihmanh ka si lo ti thanaunak hika hin zei zeipi ka si ti i i uahnak timi a ralchanmi lakah thil hi lungthin lei in sifahnak a um kho. Cu bantukin thlarau lei zong in khatlei ah Pathian bia kan theih lo caah, Pathian bia kan theihmi chungah kan ṭhan lo caah, Pathian bia kan theihmi chungah kan nun ve lo tikah sifak tiah hmuh khawh. Cu bantukin thlarau lei i aa uahmi tampi zong kha sifak an rak si hoi. An i thei lo ti si Bible ahcun. Ka herh dih ko ti aa thei lomi an si. Cu hna ca i thawngṭha va phuannak ding caah pakhatnak, a pahnihnak i a chimmi cu lungthin a kuaimi hna an damnak ding caah. Lungthin kekkuaimi tampi a bik in tulio kan caan ah a um. Kan intuar ngaingai. Nizan ah Mindat pawng khua cu vanlawng nih a thlah ṭhan. Zinglei ah khan. Ti bantuk a si. Zeitik ah dah kan si te lai ti zong kan thei lo. Cu bantuk in aa pai cuahmahmi i kan um lio caan zongah hin lungthin a kuaimi hna caah damnak thawngṭha phorh ding Pathian nih a duhmi thil a si ve. Cu chung i kan luh ve, cu chung i kan nun ve nak ding ca zongah Bawipa nih a phunphun in kan sinah rian a ṭuan ko. Kan theih lo lio caan zongah kanmah he a um, kan lakah khua a sa zungzal. Cuticun a kan kilvengtu zong a sinak kha tam deuh i theihnak ding cucu rianṭuannak ding pa duhnak a si. Cu bantukin sal i a tangmi hna luatnak ding caah saltannak ah cun kan thei bantukin pumsa in sal a zuarmi zong an um, sal a cawmi zong an rak um. America nih Khrihfabu hna zong hi Abraham Lincoln nih hin president a si lio ah sal sinah um ti lo ding in an hruainak phung ah khan tampi a rak luhpi nain Khrihfabu chungah hin sal timi um ko seh ti zumhnak um rih. Kan Bible ah pei sal a um ko cu timi a um rih. A bik in Southern kan timi US ram i thlanglei i a ummi mirum tampi nih sal tampi an rak ngei cang. Dum le hau lo kau pipi an tuah. Cu hna caah cun sal ti um ti lo si ahcun miluat ah chiah an si ahcun tampi anmah pumpak zong a hnorsuang kho dingmi thil tampi zong a um. Kan Bible kan lak tikah cucaah cun sal timi a um ko. Cucaah sal kan zuat dih lai. Cucaah cun Baptist Khrihfabu zong phun hnih ah aa cheunak a ruang lakah a biapi ngaimi pakhat a tel ve. Southern Baptist Convention ti a chuahnak a rak tel ve. Cu bantuk ahcun minung in sal timi kan um bantukin Pathian duhnak si loin Satan duhnak chungah thonginn chungah kan um ti a thei lo i um cuahmahmi zong an um. Thei ko bu i a ummi hna zong an um ve. Kha vialte an luatnak ding ca i Pathian duhnak tlintertu dingah minung pumpak, miphunpi, Khrihfabu a hman zungzal. Cun a pathumnak, a palinak ah cun mitcawmi hna khuahmuh ṭhannak ding caah pathumnak, pathut, palinak si. Mitcawmi hna khuahmuh ṭhannak ding caah hremmi hna luatnak an hmuhnak ding caah. Nizan tini ah khan tarin pakhat ka ngai i Laimi atu 2021 February nikhat in June thla dongh tiang kha civil minung palhnak a ngei lomi minung 460 thah 462 thah kan si tiah cazin an chuah. Cu bantukin a thong tampi tlaih kan si. Kha vialte kha ning le cang i tuahmi a si maw ti cun ningcang lo i tuahmi a si deuh hoi. Cu vialte hna zong khatlei ah cun chuahnak ding caah Khrihfabu hman Pathian nih a duhmi a si. Kan pumpak hman Pathian nih duhmi a si. Amah belte tulio cu ahohmanh a kan him maw ti cun him lo. Padum ah makim bu ti kha si. Padum ah malung chung bu. Cu dirhmun ah kan um. Sihmanhsehlaw kan tuah awk Pathian duhnak a simi tuah loin maw kan himnak deuh tu kan kawl lengmang lai. Kan luat deuhnak ding tu kan kawl lengmang lai ti biahal ding tampi um. Si hlah, kan tuah a hau timi belte kan philh lo dingmi an si. Cu bantukin Tlintertu dingah Nazareth Manifesto kan timi Jesuh nih a ra phorh i vawlei ah khan ingtu sal dirhmun in a ṭuan i a donghnak ah cun amah nih a tei maw? Minung mit in a tei lo, a sung. Vailam ah an thah. Sihmanhsehlaw kha an thahmi in a dong maw ti cun a dong lo. Thihnak in a tho, thihnak a teitu a si. Pa orhlei kam ah a ṭhumi a si. Siangpahrang vialte lakah siangpahrang Biathlam 17 ah kan hmuh lai. Siangpahrang vialte lakah siangpahrang a si. Bawi vialte lakah bawi. Filipi 2 hra 11 ah cun. Cucaah cun Pa Pathian duhnak tlinternak ding caah hin amah kha saṭil thawinak ah aa pe. Minung zong Pa Pathian duhnak tlinternak ding caah hin a fawinak, a nuamhnak, thadamnak tinak nakin thawinak i pekmi bantuk saṭil bantukin i pek a hau tawn. Cucu Khrihfabu zong a kalnak ding lam a si. Cu lam cu Judson nih cun a zulh. Judson a tuanbia cu kan theih bantukin Massachusetts state ah khan Malden khua ah US ram 1788 ah a chuak. 1812 ah India a phan. 1813 ah Kawlram a phan. 1850 a thi. Cucu minung tuanbia si ko hnga. Asinain cutiangin a tuanbia a dih maw ti cun a dih lo. Cucaah minung kan timi hi zeidah minung kan nun hnawhchan ti cun Pa Pathian duhmi tlinternak caah zeitluk dah hman khawhmi a si, zeitluk in dah aa hman ve timi tahnak pi dan a hau tawn. Kan um sawhsawh lo. Kala holh cun sawhsawh timi kha calta he ti si pakhat te kan cawnpiak lai. Calta he ti da phi chen da phi ba si ti a sining in va si ko seh ti khi um sawhsawh ei sawhsawh a caan phah tikah caan nih khan cutin biachim sawhsawh men mah nih tinhmi zeihmanh um lem lo zeidah ka tuah khawhmi um zeidah ka santlaihnak um ti zong khua va tuaktannak le va peknak um lem lo mah ṭhat sawhsawh in hei ṭha men zong kan um ve kho. Lai holh ah ṭhumom ti hi um tawn i maw? Ṭhumom ti cu ka zoh i a a ṭhu sawhsawh a nganpi tohmi bantuk si rua ka bukbau nganpi bantuk khi si hnga maw? Ṭhut sawhsawh kha a ngah. Ca cun amah a nunnak ah hin a biapi ngaimi cu cuticun si kan theih bantuk in amah hi mifim cathiam a si. Sianginn ah a kai tik zongah khan a sianginn kainak Brown University ah hin BAQ qualifies. Cu hnu ahcun a sianginn kainak i a hawipa pakhat kan theih fawinak ding caah Jacob ti ko si, Jacob Eames ti si, Jacob. Jacob hi Pathian a um lo timi a zumtu. Nihin ah hin atheist kan timi phaya meh wadah Pathian a um lo, biaknak zong a hau lo a timi tampi an um i Asia ram ah hin Japan hi an tam ngai. Cu bantuk i a ummi pa a zumtu a si. Amah he hawikom an si, a cawnpiak a chim lengmang tikah amah nih khan a nunnak kha tampi a influence a nunnak kha tampi a lak. Cu tikah amah zong Adoniram Judson zong cu bantuk i zumhnak a ngeitu a si. Sianginn a dih tik zongah khan khatlei ahcun kha zeitin ti kha a nun a lungthin a vaivuan. Lungthin lei ah hi hnangamnak le lungthin i dinhnak ngei lo in cuti um caah daite i dinhnak ding caah khual a tlawng mah. Khual a tlawnnak hmun pakhat ah cun hotel ah a riak ti ko sih. Hotel a riahnak a khaan hika hika a khaan pawng te i a riakmi a ho si ti an i thei lo. Cu pa cu zan khuadei a ai lengmang. Ah, har tuk e, a ka bawmtu hotel nan um kho hnga lo maw? A au lengmang. Asinain zan a si tikah amah zong cu a zoh ve lo. A thaizing khua dei hnu ah hotel i rianṭuantu pawl a hal tikah kha pa cu a thi cang. Jacob M a si an ti. A hawipa a si kha theih. Aw, minung hi a thi kho menmi kan si ko hi ta. Keimah zong ka thi kho ko. Cucaah ka thih hnu ah zeidah ka tuah, zeitindah a um lai timi kha a lungthin a buaiter chinchin. Cu nih cun, aa zeitindah tiah Pathian aw timi theih duh in inn lei ah a kir ṭhan i Khrihfa hruaitu cheukhat i ruahnak an pek bantukin Endeavor Theological Seminary timi Bible sianginn ah a kai. Cu a kai zong cu Khrihfa a si cang caah a si lo. Zeidah timi theih duh a si. Cuka a kainak ah cun Thlacam phu tete an um. Cuka thla an cam tawn, bia an i ruah tawn, an chim tawnmi nih a lungthin tampi ruahnak a pek, lungthlennak a pek caah a pa pastor a ṭuannak Third Congregation Church an ti. Congregation Khrihfabu ah member ah a lut. A pa zong hi Adoniram Judson Senior a si a min kha an i khat. Cu ahcun a um. Thla an cam peng. Cuticun voikhat cu East India Company timi Mirang nih an tuahmi ah chaplain a ṭuanmi Claudius timi chaplain pa i a ṭialmi thawngṭha chimnak cauk Nichuah lei arfi Star in the East timi cauk a rel. Cu cauk cu a lung ah tampi rian a ṭuan i Pathian aw tampi a theih. Cucaah cun nichuah lei ah hin mission rian ṭuantu si ve ning law ti kha a lung ah tampi a chuak. Cu lio ah cun sianginn kainak ah khan si khat lei ah lan lam a va leng. Cu lam a lennak zinglei te ah cun aw fiang tuk i a theihmi cu tunai chawnghlang kan relmi Matthai thawngṭha 28 17 18 in 20 tiang si. Khua zakip ah va kal u law miphun vialte ka zultu ah va ser hna u. Cucu a hna in aw fiang tuk in a theih. Bawipa aw a si ko tiin cuka hmun te khukbil in thla a cam i cu ni ah cun Bawipa na rianṭuannak ding caah missionary dirhmun in na hmaika ah nunnak pek in ka hlan. Thla a cam biathlehnak cuka hmun te cun a tuah. Sianginn kai ah hin BA lawng a si lo. 1810 ah hin kha Bronx University in MA zong a dih, Bible sianginn kainak in degree zong a hmu ṭhan. Cu ahcun mission rian ṭuan dingin timi bia thlehnak a ngeih caah an theih i American Baptist Commission for Foreign Mission timi nih hin 1811 ah missionary dingin an thim. An thim i a kum vui ah nupi a ngei. Ann kan timi a si. Nupi a ṭhit thaizing ah ordination an pek. Cu ahcun India ram ah kal dingin 1812 ahcun an thlah i 1812 ṭhiamṭhiam June ni 17 ah India an phan. India Calcutta ah khin cuticun an um i Lal Bazar Darkhing ah tlawmpal kan ṭialmi um. Cuka i Baptist Khrihfabu biakinn ah tipil a ing ṭhan. Congregation Khrihfabu in Baptist Khrihfabu ah ṭhial. Rianṭuan dingin an tuah nain William Carey te an um. Hika hin kan theih bantuk in minung pathum Serampore College a dirhtu tiah kan ti tawnmi an si. Cu hna nih cun ṭha tein an rak don. William Carey le Ward le a hawile. Asinain East India Company Mirang nih uk lio a si caah East India Company nih hin Mirang nih tampi an rak pen caah khan saupi um an sanh lo. Si ahcun tiah amah nih aa tinhmi cu Malaysia Penang tikulh ah khan kal lai tiah 1813 May thla in tilawng in an i thaw nain Pathian tinhmi hi khuaruahhar simi cu Rengkun tu ah July ni 33 ah an phan. Minung kan i tinhmi nakin Pathian nih tinhmi kan ca a ngei tawn. Kanmah nih kan duhmi lam lawng kan zulh lai kan ti lio caan ah a duhnak lam zong ah a kan mer khawh tawn. Cucu zei ruangah dah a si ti ahcun Pathian nih aa tinhmi a tlinnak ding caah phun dangdang in rian a ṭuan tawn. Cuticun Kawlram ah a ra, kan theih bantukin rianṭuan a hon thawk. Sihmanhsehlaw Kawlram pennak nih khan rianṭuannak ding mission rianṭuannak ding a onh lo caah nikhat cu 1819 ah hin Bajiro phaya kan ti. Cu siangpahrang sinah cun an va kal. An va kal i zalong te mission rianṭuan khawhnak ding ti nawl a va hal. Sihmanhsehlaw a pe kho lo. Cu tikah cun Kawlram cu a si kho lo tiin aa tinh ṭhanmi a um ve ko. Cu aa tinhmi cu Kawlram ah mission center kan tuahmi Chittagong ah mission center kan ṭhial lai tiah a ti lio caan ah Kawlram i zumtu pahnih khat te ummi nih na kan kaltak ahcun kan rawk dih lai. Bawipa Pathian nih lam pakhat te tal a kan onh ko lai. An tlaih ṭhan i cucaah cun Kawlram ah a tannak si. Rianṭuannak zong ah hin voi tampi cu ah cuka si deuh lai kan ti lio caan ah Khrihfabu saherhtu um a hau tawn. Siahlawn piang nih khin sim tam ṭhutcilhtu a ti ṭhutcilhtu. Khrihfabu han luhlinh in ṭhu i khua a ruattu upa hna zong kan herh tawnmi a si. Zeitindah kan si lai kan kal lai ti zong a hau tawnmi kha si tawn. Cu ahcun Kawlram i sining khan hon ruah tikah khati khan rian a ṭuan tikah kan theih bantukin rian a ṭuannak ahcun tlaihnak khihnak hna a tong. Kan theih bantukin 1825 ah khan Mirang le Kawl an i doh caah zumh lonak in an tlaih. Ava thonginn, Inwa thonginn ah. Inwa thonginn in Awngpin le an kalnak hi an ṭialmi cu nilin khua al lakah Kawlram i mah a tluk a lin tukmi ah khin an ke lawng tein an kalter. A ke kha a durh dih, a kuai dih, thil hna in khat dih. Cu ahcun khika khin Chindeih thong timi an rak chiah cia. A pawṭam tukmi Chindeih cu nih ei colh seh an timi kha Pathian nih zeitindek a khamh i zeihmanh ti lo tein um ve ko. Cu Chindeih an chiahnak kuang te cu saupi tiang an fim an ti. Inn ruah zongah cun cu bantukin an hrem lungpi cungah khan ca a ṭial tami cu sualnak le palnak a ngei lomi ningcang loin fak tuk i hremnak ka innak hmun tlangpi sun cu lungpi cu 2013 kum 200 tlinnak ah khan lak dingin kawl le tawlrel a si nain a ngah kho lo. Cu lungpi cu khor an cawh i tangah an, an vui an phum ṭhan tiah theih cu a si. Uni Win chan ah, eh, sorry, Tan Sui chan ah. Cu bantuk cun a rak um. Thong an thlak lio ah khan Yanrapu Sachuk timi ral daihnak ding ca timi ah holh lel tu an hman. Cu bantuk lio ah cun Bible zong a hon le a nupi hmasa bik En nih khan a thih ta. A thih tak hnu kum riat tiang amah te pahmei in a um. Cu hnu ah cun Sarah Botman, Botman nupi Dawai ah a thimi pa si. Cu he an i um. Cu zong nih a thih tak ṭhan. A nu bik Emily a ṭhit. Hi vialte a tonmi ah hin a thih tiang 1850 April ni 12 zinglei suimilam 4 le minute 15 ah hi ka an kal lio ah rili cungah khan Andaman rili pawng Cuka hmun te ah cun a thi. Saupi tilawng cung i chiah awk a ṭhat lo caah tilawng chung cun rili ah cun an hlonh i rili nih a ruak a vuimi pa. A rianṭuannak ah khan Baibal ca a leh, dictionary a tuah, cu bantukin Suidagong khi phaya pawngte zongah zayat te a sak i thawngṭha a rak chim. Kawl holh a cawng, Kawl holh in bia a chim, thawngṭha a chim. Cuticun kum ruk hnu ah khin UNO timi te Mawng Naw theih bantukin a hong chuak. Cu kum lila ahcun minung pahnih hrawng tipil an ing ṭhan. U Hlah Ta U Pia cu hna nih cun Pathian bia in an rampi kauhnak ding ca rian an ṭuan i cuticun nihin ni ah kum 200 le kum 10 a tlinnak tiang Bawipa nih a kan hruaimi kan Kawlram ah hin Khrihfa million 4 deng kan um cang. Baptist Khrihfa million 2 deng kan si cu. Cuticun Pathian nih teinak pek. Kan philh lo dingmi le kan ruah nolh dingmi ka duhmi cu Pathian duhnak tlinter ding ah aa sehchihnak nun a si. Kan i sehchih a hau. Khrihfabu zong kan i sehchih a hau. Mission rian kan ṭuannak ah kan zapi rian a si. Kan kal khawh lo hmanh ah thlacamnak in, chawva in, thazaang peknak in ṭan kan la kho cio. Cu ahcun i sehchih dingmi cu Pathian duhnak a tlinnak ding caah keimah ka tel ve. Kan i sehchihmi rian hi caan tawite caah a si lo, caan dongh tiang caah a si ti zong i sehchih a hau. Mission field i rian kan ṭuan tik zongah kum hnih khat caah a si lo. Hi pa hi bia an rak hal bal siangpahrang nih Judson hi zeitiang dah Kawlram ah um naa timh an ti lio ah hin Kawlram minung vialte Pathian dawtnak an theih i Pathian duhnak an tuah hlan chung ka um lai. Cucu kan herhmi a si. Pathian duhnak a tlinnak ding ca kan herhmi cu cu bantuk a si. Cu bantuk lei ah cun kanmah zong tampi kal kan hau ve. Cun Pathian nih a mission field vawlei ah hin phun dangdang in rian a ṭuan ve. Judson zong kha vei khat te duhnak a tling bal lo asinain zeitindah timi phun dangdang in kawl a hau. Kanmah zong kan i tinh ning le kan saduhthah bantukin thil a kal lo tikah ngol men a ngah lo. Zeitindah phundang in ti a hau lengmang. Cu vawlei cu kaltak a ngah lo, cu minung cu kaltak a ngah lo i a dongh tiang sehchih i rianṭuan kha a hau. Lulhlin in rian a ṭuan, a langte le a fawi hlannak in a si bal lo. Nawh sarei zong in a si lo. Sa te na peknak. Cozah phihkharnak tampi lak zongah lam phunphun a kawl. Cuticun rian a ṭuan. Bawipa, na ka umpi ko ṭung. Zei ruangah dah mah tluk taitai in temhnak le fahnak, ngaihchiatnak le hremnak ka in ko hnga? Ti bia hal. Theih bantukin Khrih caah si lo cun mu. Temnak tam ngaingai ko. Fawi tein Pathian duhnak tlinter ngah lo. Khrihfabu zong nih fawi tuk in a ngah lo. Pumpak zong nih fawi tuk in a ngah lo. Khrih caah si lo cun mu tiah sehchih bu in a dong tiang kalnak ding lam kha hi nih cun a zulh bantukin nihin ni i Khrihfabu ning zul ko hna usih. Zumtu pumpak zong nih zul ko hna usih ti hi nihin zatsan zarhpini ah kan ruah ṭhan ding ah sawm kan duhmi si. Pathian nih kan caah thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen.